Tahbeh mongin kei vang lungkhamnan kadim tan ahi. Hijeh chun nikhat Lhingboi koma kachen ahile, kong ana sop in ahi. Kei eimu phat chun touna ding ahin lan katou tai. Chuin kakoma ahungin kajah a, "Heu, neipom o," atin. Eikipomsah gonin kapom tan ahi. Chuin kangong akoijin kajah a, "Heu, kahin ngai e, eini kicheng tahite," atin ahile, lungdon le tijatnan kadim tan ahi. "Nao, ibola hitia chu thu nasei ham? Dongma neiponge, kani chapa kakinga ding ahi nati hilou ham?" tin kasei tan ahile, Lhingboi in jong, "Heu, ngahdoh jou taponge. Nang kamu le angol pai ding kahitai. Chule nang jong ka um in lal danin kahin gel e," tin asei tan ahi. Chuphat in ken jong, "Nao, ahithei lou ding ding sei hih o. Ajole na u Boi them lhase ding ahi," tin kaseijin ahile, Lhingboi in jong, "Heu, ka u nalungset bangin kei jong neilungset tang o. Ken vang kahin lungset mong monge," atin. Kalung adongin thusei ding kahe tapon ahi. "Nao, kanao banga kahin gel a kahin lungset hila," katile, Lhingboi in jong, "Naji banga neigel a neilungset ding joh kadei e, heu," ati tan ahi. Chuphat in ken jong, "Nao, kum lha tao. Ajole mi hung le anom thei hih e," katile, "Heu, tun naji bangin neigel jongle chun khoh kasapoi," tin asei tan ahi. Ken jong, "Nao, chuchu hithei talou ding ahi," katin kapom lhan, che dingin kakipatdoh tan ahile, kachunga kikhaijin kamasang lama panin eikoijin akap tan ahi. Chutah chun Boithem ahung sung lhachan in ahile, sei ding helouvin tijatnan eilo dim tan ahi. Chutia Lhingboi jin eikoi a aka chu Boithem in eihin mu lhon phat in nommo asa behseh jeng tan ahi. Chuphat in lunghang tah in Lhingboi ahin houvin, "Lhingboi, namelsen nalom lom e. Hitia chu pasal khat naga koi jeng chu jachatna himhim nanei lou ham?" atin. Ahungin Lhingboi chu akhut in akaidoh gu tan ahile, Lhingboi anom deh tapon, eilha deh pon ahi. Hitichun amani ucha akinah lo gu lhon tan ahi. Chuin ken jong Boithem koma, "Boithem, nang a u jo nahin, lunglet ding ngaiton, mo lunghan han hih in. Ima thu aumpoi, lunghanna ding aumpoi. Lhingboi jin a upa banga eigel, nangin jong nahet them hilou ham?" katin. Amani ucha kikah a chu thutan in kapang pang tan ahi. Ahinla Boithem jong lhiso pumin ache mang kit tan ahi. Boithem che nungin ken jong Lhingboi jah a, "Nao, hiti hih in, tia kapho masa nahi lou ham? Tua na unu le nang kikah a kilunglhai nouna aum jeng hi kei din anom thei poi. Jachat jong aum vale. Hilai a ipi kahung kibol kha hitam, kajah jong acha vale," kati chun, Lhingboi jong akiphat lam val jengin akap jeng tan ahi. Chuin Lhingboi jin jong kajah a, "Heu, lungset tah in nei ngaidam o, hena sasa a kabol ahi. Kan lungset val jeh a kabol ahi vangin kei themmona ahije." Chuphat in ken jong, "Phatante, hichan hin ngataute, nang anom in lang, ken na u Boithem galhem lungmong ta dinge," katin. Lhingboi kadalhan Boithem koma kache tan ahi. Boithem kom kalhun chun insunga ana lhiso tan. Chuin akoma kachen ajah a, "Nao, Lhingboi jin ipi bol jongle, einin ihet them lhon angaije. Ajeh chu ama khu chapang ahi bouvin, iti um jongle einin phamo isah lou ding ahi," tin katem tan ahi. Chuin Boithem in jong, "Heu, kanaovin jong nahin lungset tahtah ahi bouve. Kanao ahi jeh in jong akoma ima kasei nom poi," ahin tin. Ken jong, "Nalung neo nalom lom e. Inao chu ikoma anop dan dan a aum lou le, ipi abol ding ham?" tin kasei tan ahile Boithem in, "Henge heu, hijongle eini kikah vang suboi po hite ong," atin ken jong phatah in kalhamon in ahi. Adihtah a sei dinga chu, keiman kalungset tahtah chu Lhingboi joh ahi. Ajeh chu kaneo lai lhon a pat a, ucha banga kingaitah a hung kivop peh kahi lhon in. Ahinla tua Boithem kalungset dan a aum vangin kalungset tahtah thei poi. Boithem toh kakingai hi Lhingboi le kanu ol tah le Thusim ngaitah banga kakihetsah nom jeh ahi. Keima Minlal kahi, Lhingboi le kanu kakihetsah teng, Lhingboi kakilungsetpi ding ahi. Boithem le Lhingboi te khu chu Palal lang, akhomin jong Bongjang akiti. Achule amahon changlei le kolbulei abol un ahi. Hiche teni chu khomite dinga kivahna thei aumsun ahitai. Chule khosunga chun nungah gollhang atamin ahi. Ahinlah, kei kalhun a pat chun Lhingboi chun eilungset doh tan ahi. Tua Lhingboi kakingaipi jeng sanga, kakihetdoh teng, kilungsetpi joleng aman jong eilungsetna sang intin, chule kei le Lhingboi thusim, Boithem in jong ahetsa ahi jeh a chu, ahetthem ding ahi. Hitichun Lhingboi te khoa chun hapta khat lhingset kaga um tan ahi. Nikhat Saturday nikhon, khosunga konin lamlen a kavah uvin ahi. Akoma chun lamkang te kho aumin, hitichun vat agomin kengin Senam chan kacheuvin ahi. Kahung kile lamun mun khat, hamhing tamna mun phaicham neo khat kamu tauvin. Amani athanop jeh in kihuilha toh gomin katou uvin ahi. Chuin kavei langa Boithem ahung touvin kakhut veilam chu akhut tenin akolchah in. Chule kajet lama jong Lhingboi ahung touvin kakhut jet lam akolchah in kachunga akingai lhonin ahi. Hichun ken jong amani jah a, "Nao, nei ngai mama lhon ham? Kei chedoh leng iti hinkho naman lhon ding hitam?" kati chun Boithem in eihin ven kajah a, "Heu, nang nachedoh nikho le kei jong Lamka langa kahung kit ding ahite. Kachangin hinkho kamang nom hih e," atitan ahile, Lhingboi jin ahin le donbut peipei jin, "Heu, nang nache ni le ken vang nanung kahin jui ding ahite. Kei jong nang louvin hing jou ponge," atitan ahi. Chutah chun Boithem in anaonu ahin housen, "Hive ta, ibola nangin Heuseiboi najui ding ham? Nang itile achom nahija. Kei le Heuseiboi itile dongma kahi lhon ahi nahet lou ham?" atin hitichun Lhingboi jin ahin donbut peipei in, "Ahi kasei hi chula, nang sanga ken Heuseiboi kalungsetna sang jo ahi. Heu in jong nang sanga kei eilungset jo ahi," ati chun Boithem jong alunghang valin anaonu voh dingin ahin gotan ahi. Chuphatnin ken jong Boithem kanung kaijin, "Ipi jong chu nasei lhon ham? Ibon uva koi chom jong ihi lou piu. Ken nangni kalungsetna lhon akibange. Lhingboi jong kei dia kanao banga kagel. Chule Boithem jong eitia pana kalungset nahi chula. Nahiti lhon ding le kei kakile ding ahitai. Boithem, nang jong nanaonu thusei ho maji hih in kati hilou ham?" tia kapho chun Lhingboi jin olcha in, "Nahetna chuna Heuseiboi thusei chu," ahin tin. Ahinlah Lhingboi jah a, "Lhingboi, kakoma kani chapa kakinga ding ahi nati hilou ham? Kei le na u Boithem kingai jong nahet them hilou ham? Ibola kasei nangai ji lou ham? Kicheh in nani chapa chu kingadoh in. Nikho khat le nakimuto thotho lhon ding ahi. Tun kei toh kingai jin lang, khonung le nani chapa toh nahung kimuto tengle nakisih lou ding ham?" kati vangin Lhingboi jin ima ahethem pon ahi. Hitichun amani ucha kikah a thutanin kapang jing tan ahi. Lhingboi jong aninu kanu koma um talouvin Boithem te in a um tan ahi. Nilhah in kaneh diu konin kakoma tou ding ahung kichu kit lhon tan. Chuin Boithem nun aphoh lhonin, "Boithem, nanao chu tousah tang. Nang ahan joh hija, ibola nanao nakinahpipi jing kei ham?" ati phatnin Boithem jong mun choma atouvin. Chuphatnin kakoma kipah tah in Lhingboi ahung tou tan ahi. Chuin ken jong Boithem nu koma, "Henu, kapi chu iti damlou ham?" katin, Lhingboi nu chu kapi tin kasei khan ahile, ama jong ahung lungdong manin. Chuin Boithem nu in, "Boi, koi napi nasei ham?" ahin ti chun, kasei them vang veijin, "Henu, kasei khel joh ahi e, Lhingboi nu katina ahi," tin kasei tan ahi. Chuphatnin Boithem nu in jong, "O, khosih natna ana nei a, damjou louva thi ahije," tin asei tan ahi. Ken jong lainat aume, Lhingboi hi anu le apa aum talou jeh in, lungset aum lheh jenge. Kanao bangin kagelin, kakhuto momonge kati chun, Lhingboi akipah ahintin, kakoma ahung kikhin nai jep jep tan ahi. Chuphatnin Boithemnu in jong, hiche jeh a hi min ahin houset jongle kimoh lunghan han jeh a houset ding jong kinom lou ahi. Khatvei toh ahung kiphin jongle nanao hin hethem jilou, aleng kibahpi ho bangin kimohna apipi jeng jin tin atin ahi. Janin toilet kache nom jeh chun thaomei kakidenin kache tan ahi. Chutia toilet sunga kaum laijin, Lhingboi jin kanung ahin juijin eihin kouvin, He u, toilet a tui um hinam, tin eihin dongin ken jong, aum nai e nao, tui adimset nai e kati le eihin hou kit in, He u, ka u Boithem in He u Seiboi tin nahin kou jongle, ken vang He u Minlal tia kahin kou ding nahije, tin aseijin ahi. Ken jong ibola em nao, kei na u Minlal kihi louva kati le aman jong kachah a, He u, ka u Minlal banga kahin gel nahije. Ama toh la kikimuto tapon tin, chule kanin jong nang chu ka u Minlal toh nakilo dan thu asei jeh a, ama banga kahin gel nahitai. Hiche jeh a chu kahin lungset doh nahitai, tin asei tan ahi. Ken jong Lhingboi, kakilo lhon vanga ama kahi loule iti hithei ding ham? Ahithei lou ding thu seiji lhon hih tang kati chun, aman jong, He u, kei kiu ahipoi, kanin jong nahin lungset e. Ajeh chu achapa banga nahin gel ahi jeh in, chule ken jong kahin lungset mongmong e, tin asei tan ahi. Na u Boithem in navoh lo nave ta kati le aman jong, eivo jongle khoh kasapoi. Ajeh chu kei eivoh le ama anun ale voh kit ding. Kanu Len in kei alunga eilungset ahi bouve, ati thotho vin ahi. Chuphatnin kapotdoh in insunga kalut lhon tan ahi. Janin Boithem in Lhingboi ahousen ajah a, Lhingboi, jan sot tahi, in a chen lang kimutdoh jeng tang, ati le, Lhingboi jin a unu ale jen in, kathu thu ahi, kadei le hilai a ka imut ding, kanop le ka in a ka imut ding ahi, atin chuin Lhingboi jin kakoma, He u, keiho in a hung geh in, ka unu akhoh val e, atin ahile, Boithem alunghang val in, Lhingboi chu khatvei ahin son in ahile, lhunglai a chun Lhingboi jong akap den tan ahi. Chuta chun Boithem nun jong Boithem aphoh in ahile, Boithem jong lhisoh pum in alupna ajon kit tan ahi. Chuta chun Lhingboi ni kanu ahung in, Lhingboi ahung puidoh tan ahi. Kei eikou vangin nopmo kasah jeh chun kache tapon ahi. Ajingin Lhingboi teni koma kholai lengin kagache tan ahi. A insunga Lhingboi le kanun chang ana sep lhon in, kalut chun Lhingboi jin touna eihin pen, katouvin ahile, touna neo jep kamasanga ahin kidon, ka angsunga ahung tou tan ahi. Chuin kanun kajah a, Seiboi, nanaovin hibanga nahin lungset a, ibola na engbol ji ham? Kakoma ahung lhisoh ji e, ahin tin. Ken jong, Henu, ama le a unu aumkhom lhon tengle, kikitto peipei ji lhon a, khat ipho le khat lhase ahi lhon jeh ahi, kahin lhisoh sah kha ji ahije, kati le kanu jong amo nui jin, Boi, nanaonu hi hethem tang o. Kachapa toh nakilo jeh a chu ama banga nahin gel ahi bouve. Nadalhah teng ima ti taponte, tin aseijin ahi. Chuta chun ken jong, Henu, nachapa toh nakimuto kha lou hitam, kati le, kamu khapoi. Ahin kum khat chun mihon kachapa JNV CCpur a aum thu eiseipeh uve, damdam hinante, tin aseijin ahi. Ken jong tun kinungmu lhon le chun, nakoma naumsah dem, tin kadongin ahile, kaumsah nom ding hija, ahivanga custom in aphal talou ding hija kahe tahih e, tin aseijin. Ken jong kanao Lhingboi jin, kei vang kani chapa toh kakichen ding ahi, atijin. Chutia custom in aphal lou le, amani jong kicheng thei lhon lou ding hitam, kati le, kanu in jong tulai khang kikhel dungjuia akihetdoh uva, amaho akilungset pouvu le koijin akham jou ding ham? Akilungset u le kicheng thei jou ahi, atin. Ken jong Lhingboi katoh in, Nao, nanin asei chu najah chun a, Nani chapa kinga nga jing tango, kati le aman jong, He u, kani chapa toh kakimuto kah a, nang kani chapa banga kagel ding, eini ikingai thotho ding ahije. Kani chapa toh kakimuto khah le apha, ijemtia kakimuto lhon lou le eini ikichen lhon ding ahi, ati thotho tan ahi. Lhingboi thusei chu kanu anuija lheh jengin, Boithemte khoa kaum sot lheh tan, in langa kanu neo khoh toh ahile phone eihin bol bol tan ahi. Mun chom choma CID hon kaumchan ho ana lhut tauvin ahi. Chuphat in ken jong Boithem nu jah a, Henu, kei kile tange, ka inkoten jong eihin kou kou tauve, kati phat in anomin, nilhah in kilhahna togomin acha athat in kanekhom tauvin ahi. Ahinlah, khat langa kei le Boithem umchan thangset jeh in, Lhingboi kanu koma akiphin phin tan ahi. Janin lunghel tah in innung langa vanlam kaven ahile, kakoma Lhingboi ahungin kakhut in eikaijin kajah a, He u, hung o, keiho in a hung o he u, ati phat in kei jong kache tan ahi. Insunga chun kanu ana umpon, chuin Lhingboi jin kajah a, He u, nang hin ka unu bou nalungset chu na, kei ima a neisim nom lou pi chu na, hitia neibol ding le kakikhailih ding ahitai, atin, akihei mangin amai akisimin akap tan ahi. Chutah chun kalung ase lheh jengin, kihetsah jeng ding kati le kanom naipon ajah a, Ibola hitobang lunggel chu nanei ham? Nakikhailih a nanopsah chom ding ham? Kikhailih le chun nathi nung le kei le na u Boithem kicheng ta dinga kati le ajah a da behseh in ka op achom chomin eisonin, Mikhohpa, lungsetna neilou, genthei chagate khohsah lou nahi. Kei genthei chaga kahi jeh a ima neigel lou hi chu na, ka u Boithem bangin nu nei leng neija bol jep nave ta chun, kichedoh kom tang, nang banga mikhoh kahet khah lou pi, atin. Kathusei apohnat val jeh chun anop nop in lainat in eihouse tan ahi. Chuphat in ken jong hitia khoh dinga chu neingaito dan hi chu ana, aphai, neimu nom lou jongle kache jeng ding ahitai, kati tan ahi. Chutah chun Lhingboi jin, Ken nakhoh e, kati kha ham? Neihouna ho khu kapoh jou ding nahisah ham? Hiti chun ka u Boithem nahouse ngam nadem? Hiche jeh a chu nasei lungmol e kati ahi, tin aseijin ahi. Ken jong, Nao, thil jouse kamaseipeh nahi talou ham? Na u Boithem toh kakingai jong nahet hilou ham? tin kadongin ahile, Kahe mama e, hijongle kahin lungset hi kei kanop a kabol thu beh hijo ong. Kanop a kalungset da thei hile chun hou jong nahoupi ponge. Lungset hi eima bol thu ahilou jeh a kahin lungsetna hi nahet them mo ham? tin aseijin ahi. Ken jong, Na u Boithem in la eikhen jou pontin, nangin la neilungset mama jengin, iba kilo ding ham? Khat jong, khat jong nalhaset lhon nalou dingin nahin kop lhon inge, nanop hinam? tin kadongin ahile, Lhingboi in jong, Nalungsetna neokhat beh kachan maimai jongle lung ol tange he u. Ama bou ka u Boithem joh in adatmo ding ham kati ahi, atin kakingaipi tan ahi. Ahin hiche ni jan a kon chun Lhingboi jin eilungsetna akipeh be abang tan, agenthei lheh tan ahi. Ajingin kei jong in langa che dingin Tengnoupal bus kangah tan ahi. Kajet kavei a Boithem le Lhingboi ading lhonin, ka bag khat khat achoi lhonin, khatcha kihou jo sang umlouvin, maithim ket in bus kangah tauvin ahi. Bus ahung lhung tan, chuin kei jong bus chunga kakaldoh in, window koma katouvin ahile, Boithem kakoma ahungin, He u, damsel in galhung o, neihin sumil hih tang o, atin, kipah tah in akum kit tan ahi. Ahinlah Lhingboi kahol lele vangin kamu tapoi. Chuin Boithem nu le kanu kakoma ahung lhonin kajah a, Seiboi, Lhingboi hoiya che ahi nahet lou ham, kahol mo ve, ati chun kalung akham lheh jengin ahi. Chutah chun bus jong akipatdoh pai ngal tan ahi. Chutia lunggima katou laitah chun kakoma, He u, eihung kitin, amanu chu kakoma ahung touvin, kaphei chunga akingaijin akap tan ahi.